tsawra ai shigam dat ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw, la magam dap kaw na woi awn galaw na rai nga ai, 10 lang na KBC la, ningbaw ningla sharin hpawng hte seng ai lam, ndau shana dat ga ai law. KBC la magam dap kaw na woi awn galaw na rai nga ai, 10 lang na KBC la ningbaw ningla sharin hpawng hpe, 2022 ning October 10 kaw nna 14 ya laman, Myitkyina ginwang, Myitkyina mare hpung Guides hta galaw na matu hkyen lajang da saga ai. Ndai sharin hpawng hta, Chyum laika sharin ai lam, lakjet jaw ai lam, special talk hte tsam ai lam, bai nna, ginwang hte ginwang, tadin, lungseng ninggang, ginsup shingjawng lamang ni nga na re. Dai majaw, buga shagu de na la hpa-awn ni, ginwang shagu de na la magam dap hpa-awn ni, komiti malawm ni yawng alu sha sa du shang lawm na matu, hkungga let saw shaga dat ga ai law. Maigan ginwang kaw na kawa la ni shang lawm lu na matu, online Zoom hku nna hkyen lajang da ga ai. Sharin hpawng ginra de sa du shang lawm na ni gaw, Chyum laika, mahkawm buk, sut nba panep ni la sa na matu mung matut shana dat ga ai law. Sharin hpawng lakjet hte ningkat, palawng lusha a matu, mun 3 e 5000 hta la na re. Tadin shang lawm ginsup na ginwang shagu, dikdun lap sen ni bang ra na re. Sharin hpawng hta bai hkrum ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai law.